Happy lords Day po sa bawat isa. Magandang magandang araw po sa bawat isa po sa atin. Nice ko pong uh, magpa-guest sa inyo kung ano ho ito. At uh, makakatanggap po kayo ng uh, free trip to palengke. Ano ho ito? Ito po ay dumarating sa atin bagamat ito ay hindi natin hinahangad o inaasam. It is no respecter of age, race, nationality, economic status or gender. Ito po ay dumarating o nanggagaling maging sa mga malalapit sa atin, sa mga kasama natin sa trabaho, sa mga nakapaligid sa atin, kasama natin na namumuhay o maging sa mga hindi nating kakilala. Those who are complete strangers. At ito po ay dumarating din sa atin bilang resulta ng maaring desisyon na ating ginawa, mga salita na ating binigkas, or mga grupo na naka-align, nananahimik ka na pero dumarating pa rin yan. And <laughs> when it comes pag dumating ho ito sa atin, nauuga tayo nito to the core. And cause our hearts to race, drop us to our knees, and cause our hands to hang limp, or move us to cry out to God. Ano itong pervasive power na ito that roams throughout the world? What is this formidable force That has the power to even paralyze us? What is this agent of agitation that possesses the capability to rob us of joy and lead us to lose our hope? It comes as frequently to the followers of Jesus, especially when they do God's work. What is it? Ano po? Yan. Dahil ho dyan, magkikita-kita ho tayo sa palengke. It is opposition. Let's come to the Lord in prayer and let's ask for His blessing and for His help. Dakila namin Diyos, we come again into your holy presence and we come to thank you for your word, for the scripture, for the word of God, the inerrant word of God. And we come to confess our need of being taught, of being instructed by the Holy Spirit. And so, Panginoon, sa pag-aaral namin na ito, as we delve into the Scriptures, into our passage together this morning, O Holy Spirit, grant us illumination that we might read, mark, learn, and inwardly digest. And we ask it in Jesus' name. Amen. Kung po ninyo, tayo po ay nagsimula sa Ezra chapter 1, with the move of God and the edict of the King Cyrus or the decree of King Cyrus at yung pasimula ng mahaba at mahirap na lakbayin for the exiles na bumalik sa Jerusalem. And in Ezra chapter 2, we have the list of the returning exiles by names and towns and yung kanilang mga various role na ginampanan ay nakatala po doon. And in Ezra chapter 3, nakita po natin last Sunday sa mensahe po na binahagi sa atin ni Elder Sito the altar being built and binalik yung mga pag-offer, uh, pagsa-sacrifice at yung unang pananambahan huli na mga remnants sa kanilang homeland after many years in exile. So kung titignan titingnanho natin everything is working out beautifully, di ba? Parang ang ganda ng takbo eh. Nilatag ang foundation ng uh, templo celebrated with music and songs while some were shouting their praises to joy to God with joy, pero ang iba, ha, yung mga matatanda ay umiiyak dahil sa kanilang nakita what they saw was a far cry from the former sabi nila parang hindi yan yung katulad nung templo na ginawa ni Solomon so with the foundation laid they started to work on the temple itself and that's when opposition arises mga kapatid anytime that we attempt great things for God opposition will happen It's going to come. It is a principle of opposition that every work for the Lord will be opposed. Sasulungatin, babanggain. There's always opposition. That there is an enemy. Whenever God initiates a spiritual work, there is bound to be resistance. When we do God's work mga kapatid, we can expect opposition. And that exactly what we find here in Ezra chapter 4, sa ating pong passage this morning. So, damang, damang ho natin yung jubilation, yung pagdiriwang, yung joy, yung euphoria, yung excitement of the foundation laying ceremony had hardly died down before their enemies na nag-launch ng kanilang attack, makikita ho natin that when God begins to move in power, the devil begins to move in resistance. You see, while God is a, is a, is a builder, Satan is a destroyer. God's purpose is to build up and edify. Satan's purpose is to tear down and destroy. Every time God begins to build, you can be sure that the devil will begin to battle. Satan seeks every opportunity to destroy the work of God, to rob him of his glory, to frustrate the plans of God's people, to bring them down. And so let's get to our story of opposition na masusumpungan po natin sa ating passage ngayon pong umaga. And I want us to see first of all the incongruity to God's people. The identity of the delegation na nang, nang nagpunta sa kanila habang sila po ay nagbibuild ng temple. Did you notice that that phrase in, in verse 1, the adversaries. That suggests animosity, antipathy, enmity, opposition, hostility. At sino-sino po itong mga taong ito na binabangkit po dyan? And so we look at their identification. The identity of the delegation. Well, we're left In no doubt by the author of the book of Ezra that they are adversaries of Judah and Benjamin, enemies of Israel, enemies of the kingdom of God, enemies of the Lord, no matter what they say, no matter what the words they speak. Inintroduce po sa atin kung sino po sila right at the very start as enemies. Mga kalaban, mga kaaway. And you will see again down in verse 4 that they referred to as the people of the land. And then again we read at the end of verse 2 ever since the day of Esarhaddon. Doon daw po sa British Museum, meron pong napakalaking cylinder at naka-inscribe po doon yung Annals of Esarhaddon. A Assyrian king who na diniport niya ang malaking bilang ho ng populasyon ng mga Israelita from Palestine. And ito hong sampung tribong ito who went into exile into Assyria in 722 BC, then the king of Assyria sent some of his own people to colonize these dispopulated areas. Natatandaan ho ba natin kung ano ang nangyari? Ito ho mga Assyrians na ito intermarried with the Jews who were left in Israel and creating a mixed population who became known as Samaritans. And these are not true Jews. Hindi ho sila talagang totoong mga Hudyo. They are mixture of people. And they have been in Judah, in, in region close to Jerusalem for 150 years. And these people had already begun to amalgamate or to mix, to mingle, to, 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 merge, to integrate into their lifestyle. At maging sa kanilang kultura, the worship of the Jew and the worship of Jehovah, of Yahweh. So, ang resulta ho was that yung mixture of Jewish of Jews with Assyrians led to not only as a mixture of race, hindi lamang ho, hapaghalo ng mga lahi, not just mix of race, but also mix of religion. Ang tawag ho ng mga mythologists dyan, o ng mga theologo, ay syncretism. A mixture of true and false religion. And that's who they are. That's their identity. At sa talata pong isa, ang sabi ho doon, that these adversaries, the enemies of Judah and Benjamin, heard that they were building a temple to the God of Israel. And so a celebration erupts as they shout hallelujah to God. Napakalakas ng kanilang mga sigawan, ng kanilang pagpupuri. And their sound was heard from far away. Maging sa malayo, naririnig ho ang kanilang mga sigawan. And evidently the sound of their praising God reaches the ears of their enemies. Nakarating at narinig mismo ng kanilang mga kaaway. And so when God's people are doing God's work, opposition comes. Mga kapatid, we cannot build whether a church building to further the ministry or building our own spiritual, spiritual lives without the enemy hearing about it alam na ho yan ng kaaway. he will come prowling stalking subtly at first but more aggressively if we resist to his first attempt And Satan will not allow us to do a great work for God without opposing us. Hindi ho yan papayag na hindi niya ho sasalungitin yan. And then I want us to see the offer of help. Their opposition. A propos proposition. Mababasa ho natin sa verse 1, When the adversaries of Judah and Benjamin heard that The returned exiles were building a temple to the Lord, the God of Israel. Pumunta ho sila sa kanilang pinuno kay Zerubbabel at kay Yeshua and the heads of the father's houses. At ang sabi nila, We want to help out. Gusto naming makatulong. And look at verse 2. They said, Let us build with you for we worship your God as you do. And so they come and offer their help. We will build with you. At dinagdag pa nila, we worship the same God as you. Ganon din naman ang sinasamba namin. Kung titignan ho natin, para it's an offer of help and cooperation. Di ba parang ang ganda naman hong pakinggan yan? Ito, nag naglabasa ng mga volunteers. It must be a timely offer, don't you think? A generous offer. I imagine ho ninyo, yung mga Israelita, makita ho nila yung rubble after the destruction of temple, yung mga naglalakihang mga bloke na mga bato, that were lying now on top of each other na kailangan nilang buhatin, sugrado kailangan nila ng tulong. They needed to, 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 be moved away and needing mga muscle men, mga beefy men, and lots them pa, uh, na kailangan itong gawing mga menial work na ito. Timely, generous offer. tulong kami. I mean, this, this was an offer of help, of cooperation in this great work of building the house of God. At ang sabi na, these people worship God too. And that's what you and I initially think. Maaring yun na ang una nating iisipin, kung hindi agad sinabi ni Ezra sa verse 1 that they were not friends. He's letting us know at the very beginning that these people are not even nice. In fact, they are enemies of God. And we'll get back to it later. And these adversaries were amicable until crossed. Hangang silay in examine and evaluate. For notice their opposition. Look, if you will, at verse 4. Then the people of the land discouraged the people of Judah and made them afraid to build. So makikita ho natin, the opposition was purposeful. The people of the land weakened their hands. The word discouraged sa salita pong Hebreo contains the meaning of to weaken the hands. Pahinain ang kanilang mga bisig, ang kanilang mga kamay they were determined to undermine the work. So ano po ang kanilang gawa, ginawa? They demoralize the workers. At ang sabi pa ho doon, they made them afraid to build. It suggests that they actually terrorized them. They employed tactics that struck fear into the hearts of the builders. Talagang Naglagay ng takot sa kanilang mga puso. I would say, the true colors of those who said they had come to help were showing through. Lumalabas na yung kanilang totoong kulay. You see, they were not intending to help. Their goal was to hinder the work of God, to discourage the people of God. to terrify anyone who was committed to rebuilding of the temple and if you will turn to verse 24 <laughs> you will see that their plan worked they did, they did this to such a degree that the entire project the entire enterprise and undertakings was brought to a standstill. Look at verse 24. Then the work on the house of God that is in Jerusalem stopped. Uminto. And it ceased until the second year of the reign of Darius, king of Persia. In 536 BC, the work of the temple was, was stopped. Nahinto. Now, mga kapatid, here's the question I think that we need to ask ourselves. Huminto ang kanilang building project. Is that where we are, individually and corporately, as a church? Have we lost sight of the vision? Have we lost sight of God? have we abandoned and forsaken the work of God? The work of the so-called temple. Now, I want to show you that this was not simply a momentary opposition. Hindi lamang po ito panandalian na opposition. But instead, it, it went on for years. Ezra tells us Those who opposed the work hired counselors. Itong mga counselors na ito ay mga employed professional. They employed professional help. In verse 5. To help them out frustrate their that that purpose. All the days of Cyrus king of Persia until the reign of Darius King of Persia. So matatandaan natin, bumalik from exile patungo sa Jerusalem at noong mga panahon na yun, sa ilalim ng pamamahala ng King Cyrus in 536 BC ang mga Israelites. Now, Darius, King Darius reigned, namuno na siya, naging hari siya as a king, as a king of Persia from 522 to 486 B.C. Now, dyan lang ho sa isang verse na yan, makikita ho natin at nagsasabi ho sa atin, we know the opposition applied the pressure for at least 14 years. 536 B.C. minus 522. 14 years po yan. 14 years long and discouraging tension-filled years ang kinakaharap at na naranasan po ng mga Hudyo. But wait, there's more. The year 536 BC was a big year for the Jews back in their homeland. But the books of Ezra and Nehemiah ay hindi pa ho nasusulat until about a century later, about 440 BC. Now, mahalaga po ito na ating malaman because when we come to verses 6 to 23, mahalaga ho yan. Babalikan ho natin mamaya yan. So, let's do a little math. Hindi ko ho paborito ang subject na math. Kaya ho ako nagpastor. Nagpapanggap lang ho ako na magaling sa math. Now, if the opposition began in 536 BC, at ito po ay nagpatuloy hanggang sa panahon ni Sirsix at ni Arta Sirsix. Nanganguhulugan po niyan that the Jews face opposition for the better part of 100 years. 100 years of persistent opposition faced by God's people. Nakalain niyo ho yan? Kaya ho ba natin tiisin yan? Daan taon na oposisyon na nararanasan po nila while building the temple. Dahil nga dun, ha hinto. Now, notice here, not only, but even their accusation. Now, from verses 6 to 23, meron ho tayong tinatawag yan na parenthesis. That is a passage na in-insert sa, sa chapter nito na kailangan ho nating markahan that we need to mark off You see verses 1 to 5 and verse 24 of chapter 4 of Ezra through chapter 5 verse 2 deal with rebuilding the temple under Zerubbabel while verses 6 to 23 recounts the history of opposition in the times of Ezra and Nehemiah kung sa pelikula ho, meron hong tinatawag na flashback to some incident in the past. Dito ho sa Ezra chapter 4, we have a flash forward. Sa mga events which took several years later. Now, why does Ezra bring in these events at this time? Since parang na break yung continuity ng storya of building the temple pero bakit inilagay ito sa passage na, sa chapter nito for one simple reason to show us the constant hatred of those who oppose God's work maintindihan natin ganong katindi ang kanilang kinakaharap now Let me give to you one word. Kung bakit. Do you know what the nature of opposition was at this time? It is accusation. Gubunga sila ng liham. At dun sa liham na yon, nilista nila ang mga accusation as to why the Jews ay banta as a threat. And as to why the king must stop them Immediately. And that letter contained five charges against the Jews. Number one, they have a bad track record. Jerusalem is a rebellious city, sabi nila dun sa letter sa verse 12. So verse 13, sabi na, they will stop paying taxes, tribute, or duty. Hindi na sila magbabayad sa inyo. Third, they will take advantage of and dishonor the king. They disrespect nila kayo. Pagka pinayagan nyo sila. The king will not be given the honor, the proper respect. In verse 14, they have no permission to rebuild their city, no proper authorization. Sabi nila sa verse 15. At sa verse 16, they will break free. They will seize the land and claim independence. So, mawawalan ka na ng kontrol sa iyong teritoryo. Haring Darius. Mga kapatid, Satan uses the same trick to smear, to slander, to discredit, to disgrace God's people, particularly godly leaders today. Narealize mo ba natin that if you cannot get you inwardly, the enemy will seek to get you inwardly. Kung hindi kanya kukuha sa panlabas, dadalihin kanya sa panloob. Do you know how he does it? He will accuse you through your conscience. He will attack your motives. He will remind you of your weakness. He will tell you that you are a hypocrite. That God's grace in your life is not real. You see, hindi ho yan give up si satanas, ang diablo. The enemy use, uses false accusations and misinformation to oppose and condemn and undermine Christians like you and me. The godly leaders. In fact, in the book of Revelation, chapter 12, he described as the accuser of the brethren. So beware. And then, secondly, I want us to see how resolutely fearless, bold, courageous, and audacious, uncompromising was their stand. The intrepidity of God's people. So, yung mga delegation of these people of the land, ng don, and seemingly offered their help. We will build with you. But do you see how they responded. Anong sabi ho nila? How they put it in verse 3. You have nothing to do with us. Wala kayong pake. Wala kayong kinalaman dito. In building a house to our God. The offer is refused outright. And we see here the rejection. I'm sure some of you most of you marahil iisipin natin napaka-harsh naman nila gusto lang naman nila makatulong why be so mean how rude can you get that's no way to win friends it does appear that way hindi ba pero they were right Tama naman sila eh. you need to understand that this offer of help was nothing less than the subtle threat of infiltration to find out why they were right you have to understand 2 kings chapter 17 verses 27 to 41 these people of the land had been brought from babylon and in surrounding areas into the northern kingdom after its fall in 722 BC. At the beginning of their living there, sa kanilang pamumuhay bang naroon, they did not fear the Lord. Katunayan, sabi he, he, sent lions that killed some of them. Ganon sila kalupit. They assumed that their problems stem from not knowing the custom of the God of the land. Kaya doon sa verse twenty uh, 27 to 33, okay, then the king of Assyria commanded, send there one of the priests whom you carried away from there and let him go and dwell there and teach them the law of the God of the land. So one of the priests Whom they had carried away from Samaria came and lived in Bethel and taught them how they should fear the Lord. So to ng Pari from Israel, who taught them about the Lord. And so they began sacrificing to the Lord, but they also continued worshiping their own gods from Babylon. And verse 33 says, So they feared the Lord, but also served their own gods after. The manner of the nations from among whom they had been carried away. Now, as Second Kings 17:41 sums up, so these nations feared the Lord and also served their carved images. Their children did likewise, and their children's children, as their fathers did. So they do this, they do to this day. Now, the problem of these people was they blended false religions with the worship of the one true God. These people brought their own gods and practiced their own religion. So it was not a good condition and it was not a good situation. They added God sa kanilang mga pantheon, sa kanilang to their pantheon, but they never dropped their idols. Hindi rin naman nila iniwan eh. Now, if they had work, if they had work together with the returned exiles, the Israel, the remnants, the Lord's people would have fallen into spiritual compromise, mingling and mixing, fusing idolatry with the worship of God. Infiltration was the purpose. When we live in a, we, we live in fact in a similar day, at taho understand all to, lahat lahatayo how these jews would be responded to for making this refusal you see we need to we need courage to take our stand against any kind of church personal and social compromise and we need to do it courageously graciously and firmly and look at this passage and notice their resolution. Do you see what they said? There was no negotiation. No, no tell me more. No discussion. Zerubbabel, Yeshua, Yeshua, the priest, and the other heads of the family said, But we alone will build to the Lord the God of Israel. Kamilang. They tell them that they have no part in this work. We alone will build to the Lord. Sabi nila, this is to our God. Sa aming Diyos. Now the Samaritan proposition was repudiated, denied, rejected because they did not belong they did not belong unto the Lord. Now if Zerubbabel and Joshua had accepted their help Ituhong mga Samaritano na ito would have demanded the right to include pagan worship in the temple along with the Yahweh worship. Malaking problema 'yon. You see, God's work is to be done in God's way by God's people for God's glory. But sadly, our chapter ends on downbeat mode. And note. For we note the impassivity in God's people look at verse 24 then the work on the house of God that is in Jerusalem stopped now remember verses 6 to 23 belongs to a later period but in verse 24 we are back in Zerubbabel and Yeshua back in the mainstream back in the present moment back in 536 BC And that has to do with the temple for verse 24. Follow chronologically after verse 5 na pinapakita ang impassivity, the apathy, the lack of interest, indifference. nag in na ito sa mga Hudyo, sa God's people. Anong result? The work stopped and remained stopped for the next 15 or 16 years not another brick was added to the building and two factors contributed to this impassivity or apathy one is the harassment from without makikitaho natin no walang poknat walang tigil the constant opposition had had, had taken its toll at ang sabi dun, then cease the work of the house of God. In verse 24. Perhaps, sasabihin natin, akala ko ba nandiyan ang Diyos, kasama nila ang Diyos? I thought God was in this. And if God was in a situation, it could not be stopped. Pero teka, don't jump to conclusions. I want to point out to you that delays are not necessarily denials. You see God has a purpose. Indeed through prophet Isaiah he says my counsel shall stand and I will accomplish all my purpose. Isaiah 46:10. You see Satan may temporarily delay God's work but he cannot permanently defeat God's work. Natatandaan ho ba natin yung mga pananalita ni Apostle Paul sa 1 Thessalonians 2.18? Because we wanted to come to you, I, Paul, again and again, but Satan hindered us. Pahadlangan at tahadlangan ng kaaway. In building the temple, the, the opposition of the enemy, the whole of the work that 15 or 16 years when nothing was done These things would not determine the final outcome. Natenga ng labing lima hanggang labing anim na taon. Walang nangyari. But only God Himself would know. For while Satan may tempara, temporarily delay God's work, God cannot permanently, he, he, Satan Cannot permanently defeat God's work. Kung hindi sa panlabas, sa panloob. The discouragement from within. Nakikita ho natin, the work ceased. Huminto. And the immediate cause was opposition from without. And the people of the land did everything. Lahat ng mga nila to frustrate the plans of the people to build the temple. Now, you can imagine what discouragement would look like as they tried to thwart their plans to build. At marahil, naririnig nila ang sinasabi ng mga ito, hindi nyo magagawa yan. Wala kayong sapat na resources. Wala kayong sapat na pera dyan. Hindi nyo maitatayo yan. The work is too great. The work will be too hard. The work will never succeed. Kaya ngayon pa lang, wag mo nang ituloy wag nyo nang ituloy yan you might as well quiet and there are all kinds of ways that people can hurl discouragement so that God's people are demoralized and stop doing the work but the second secondary cause was discouragement from within you know opposition is unavoidable and yet opposition can drain us and drop us into the pit of despair. And for Prophet Haggai, who was a contemporary of Ezra and Nehemiah, sinabi niya sa kanya aklat that the people of God has lost heart. And thinking only of themselves, and their own houses were saying in Haggai chapter 1 verse 2, the time has not yet come to rebuild the house of the Lord. Unahin ko muna yung sarili ko. And so, they lost heart. The battle was too much. Napanghinaan na sila ng loob. Nawala na yung passion sa pagbibuild ng temple. They lost vision. They want to put materialism before the things of God. They, they lost sight of God. For 15 or 16 years, they had an altar, but the freshness of their first love was gone. Friend, is this you? are you on the brink of resigning from some christian ministry through discouragement are you ready to call it a day to call it quits why would you quit have you lost heart has the battle become too hard have you lost vision are you more caught up with the material than with the eternal have you lost sight of god there can be times of discouragement and destructions and delays but we trust god we will finish he will finish what he starts galatians 6 9 let us not grow weary of doing good for in due season we will reap if we do not give up and so take comfort in God's faithfulness and keep on doing what God has called us to do. And so, what is the message of this chapter to us? And what are we supposed to learn? First, let, let us talk about why this chapter runs forward, describing young events that will happen for the next 100 years. Why does the next leave the present situation and describe the future resistance that will arise under different kings. The point is clear and very important. And that is, there will always be opposition. Opposition to the work of the Lord will exist in every generation. Kailangan ho nating malaman yan because we can fall into the trap of thinking that we can wait to do the work when it is an easier time. Saka na lang pagka maganda-ganda at madali-dali na ang panahon. We can think that we should stop because there is so much resistance. Tama na, wag na. Kasi daming, daming yun, Daming may ayaw. Maybe things will be greater, easier later. So, hintay lang tayo. We just need to wait. But God is telling us an important truth. There will always be opposition to the work. If we wait for the work to get easier, then that times is never going to come hindi namang dumating yan yes there will always be opposition to the work but we cannot allow the opposition to stop from doing the work god's people today can expect opposition when they are serving god and being used to build his kingdom just as god's enemies opposed the jews after the exile where there is opportunity to advance the kingdom of god there will surely be opposition it is an often a reiterated adage or axiom that there where god is at work then satan will be at work as well satan will not allow us to do a great work for god without opposing us Let's remember that. We are going to be attacked if we begin to live out God's vision. And so anticipate and prepare for it. Anybody that is trying to do something for God will face opposition and will suffer numerous setbacks. Opposition is an unavoidable byproduct. Of obedience to God, we can expect anything that is of God to be opposed. And second, opposition—we learn that opposition does not mean that God has abandoned us. bin Hunaten, what God is doing at this moment in time. God wanted His temple built. And so he moved the heart of the people to go back to do the work. The rise of the resistance does not mean that God is not with his people. The rise of this resistance does not mean that the people are wrong for doing the work and should stop. And so we must not interpret opposition to the work to mean that we should stop. God is allowing these roadblocks to test their faith. In every generation, there are going times when we experience resistance, discouraging resistance. And these are the key tests of our faith to see if we will continue to work for the Lord or not. Pagsusulit yan eh. The testing pananampalataya natin. And we are going to have resistance from the inside and from the outside. God allows opposition and resistance to test your faith, to test our faith, to test KBCF faith. And we will have great difficulties in our journey with God. We cannot wait for a more convenient season. Again, when we do God's work, we can expect opposition. And so, we have to learn how to handle opposition if we are going to live a life of vision. And so, be prepared for the enemy's attacks and don't give up. Be prepared and be aware. Beware. We cannot stop doing the work. We cannot quit. We cannot give up. When doing God's work, we stand firm, stay focused, and remain faithful. No matter the kind of opposition and resistance. we must carry out the work of the Lord. Heavenly Father, marami pong salamat sa inyong salita. I pray that all across this room in the moment with all kinds of fear or discouragement, all kinds of attacks coming at sa aking pong mga kapatid, to my brothers and sisters in front of me right now. Oh God, I pray that they would remember you, that they would see you right now as Ask for them, and, and, and that they would follow you according to your word with faith and courage and confidence and hope that no matter what happens in this world, that because you are for them, nothing can stand against them and us. The line ko panginoon that you would help them, help us as your church. Assure people to do all the work you are calling us to do, knowing that challenges, resistance, and opposition are coming, but knowing that you are bigger, you are greater than all of them. And we praise you, Lord Jesus, the one who died on the cross and rose from the dead, who reigns on high and promises to give us the victory. As we walk by faith and in obedience to you. In Jesus' name we pray all these things. And all the people of God say, Amen. Amen.